Сашка, што ты робіш? Да, приехали товарищу на дачу помочь. Вітаначкі, мінскі монтажны хас на сувязі. Сёння ў нас невялічкія пераробкі. Напэўна, 10 колькі гады два таму. Да? Да, робілі тут электрамонтаж, такі вось вонкавы у кабель-каналах, вось такую прыгажосць. А цяпер прыйшло ў час крышачку это перарабіць, бо тут з'явіліся дадатковыя канвектары. Ужо пачалі адкручваць стары кабель-канал. Ось. Тут прафесіяналы ж робілі. Ну і вось зараз будзем нешта рабіць. Я летаю снаружи, всех измерений, всех измерений. Я летаю снаружи, всех измерений, всех измерений. Сквозь меня проникает огонь, руки, взгляды, ножи, пули. Не спеша проникает в мой дом белый холод, зима и плесень окружают со всех сторон мое тело, смертельный ужас. Я летаю снаружи всех измерений, всех измерений. Я летаю снаружи всех измерений, всех измерений. Я не чувствую прикосновений, я не помню того, что знаю. Я за рамками людских представлений, я не верую в дни и ночи, я не слышу чужих изречений. Я закинул за спину язык, я летаю снаружи всех измерений, всех измерений. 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 Хотел снять таймлапсик. Твои подписчики. Пиздилка. Хотели снять таймлапс, як это ўсё робіцца. Але справа ў тым, што Электрики обрубили фазу нам. Да, у Провод мяне обрубили, да? здох телефон, таму вось які вынік могу паказаць, што, ну, тое, што мы пачыналі, правда, ўжо ўвечары, але ўсё ж такі ўжо скончваем крышачку. Завтра, конечно, у нас по планах, ой, вельмі шмат працы. Напэўна, можа, і не зробім, а можа, і зробім. Заўтра будзе бачна. Вось, а на гэты момант зараз пакажу. Вось дадаем разетку на канвектары, якія тут будуць. Вось тут вось канвектар. Вось, дарэчы, яны самыя. Ну і вось гэта. І таму з-за таго, што кабель-канал быў вось такі 25 на 16, у яго не ўлазіла. Таму замянілі на 40 на 16. Вось, ну і скрыні павырэзвалі пад большы памер. Вось, на завтра у нас планы это ўсё звесці ў шчыт. А яшчэ там на вуліцы перарабілі увод у хату. І вось гэты вось замест аднафазнага пераробіць на трохфазны. Пакуль тут подкинуто две фазы. Вось. Ну, астатнія, ну как две фазы? Одна фаза. Вось, засталося заўтра пераробіць гэта. Ну, вось неяк это аблагародзіць, не ведаю, атрымаецца ці не. Ну і яшчэ там зрабіць разводку на другім паверсе. Сашка, конечно, не верыць, што мы гэта ўсё зробім, але я мяркую, што атрымаецца. Ці верыш ты, хлопец? Заняты, не хоча са мной размаўляць. О, ну, які, ну паглядзім, як робіцца. Все, пришел оператор, не лезет. Ну. А нет. А што на розеткі лепш, паўтара ці два з паловай? Что есть. О, все возможно. Папа не полтораш. Тут даже. Откуда эта розетка, кстати? Она вырезана была. М? Или это ты где-то испортил и сюда поставил? А, это то, что была у этой прихожей. Там, где на тройную меняли, на четверную. А, так вообще идеально тогда. Все, выключай ты это светило. Хинайдер.